also. So yes, brotherhood to brotherhood, sisterhood to sisterhood. So don't let us go there. Otherwise, we will not leave this. We will not leave this table today. Take it like a man. Take it like a strong woman. Bobrisky, we don help you package something nice. You today for the male cell, because dem no go put you for female cell. Dem go put you with guys. No, you will learn, and you will learn the hard way. I swear to God who made me, you go learn. Wallahi, you go learn. Don't play. This one wey EFCC don arrest Bobrisky so, Mummy of Lagos, say e dey abuse naira. Of the cell dem wan put Bobrisky, female cell or male cell? Hello, everybody. Welcome back to Plan B TV News. Very Dark Man has done it again. Bobrisky was arrested yesterday by EFCC. So I waited patiently till this morning to make this particular video because I wanted to make sure that I gather enough evidence and proof to give you guys that EFCC have arrested Bobrisky and the reason they arrested Bobrisky. Bobrisky was arrested for money manipulations, and this has sparked a lot of reactions on Nigerians on social media. Some are saying, yes! People like Fayose and lots more are rejoicing that, okay, even the hunter can also be hunted. Na only you get connection, no problem. Anyway, I want you guys to watch this particular video of Very Dark Man, what he said and the reason he thought that Bobrisky was arrested by EFCC. All right, dem don arrest Bobrisky. You understand? First things first, Mr. Blue Audi, Mr. Lamborghini, Mr. Pinnock Estates for Lagos. I know say you be big boy, you get plenty connection, but I wan advise you. You see this matter, be a little piece of advice. No make any call o. You understand? If not, na this one go drown you. Know say you dey do coded, na this one go bring you out, and everything wey you get, you go lose am. You no understand? You no understand? The friend of my enemy na my enemy o. Wallahi, na Abuja I dey o. But wallahi, tallahi, you go lose everything. So just comot your hand, do as if you no see say dem carry am. You understand? Just dey your dey. Now, you know what is funny? Dem say Bobrisky get connection. All the people wey e dey connected to, dem no go make any call. Dem no born dem well. Make dem call now. Any big man wey call now, na him be say e dey knack Bob. You understand? I wan see where that connection reach. I wan know your connection. Your connection go finish. E go finish. Now, why did they arrest him? It's simple. Very simple now. Is it not? It's abuse of naira now. Dey spray naira, dey match match the naira. Why would he be doing that? Under section 21, subsection 3 of the CBN Act of 2007, it says that if you manhandle the naira, it is a punishable offense. So that's why they arrested him. Very small thing. The fine is 50,000 naira. I'll pay it. But then again, EFCC, you know that, you know some other thing. I'll still send another. I'll send reports. You understand? I'll send another reports come again. You know, e dey spray dollars, e dey pack heap of dollars, all those bundle of money, you know, the house and everything. Now, guys, I suspect money laundering. I suspect it. So another petition will still be filed. Never fight people that don't have anything to lose. You see this one room, una go learn. Wallahi, una go learn. Una go learn. That's number one. Number two, Eniola Ajao, right? If na me, wallahi tallahi, you get luck say I no even dey outside when all that thing dey happen. Because me like this, I go push the agenda. Dem no go watch that your film o. You understand? You dey do as if you no know wetin you dey do. Dem no go watch that film. That money wey you take do that film. To say I dey outside. Ah, yeah, yeah, yeah. With all your sons, that film, I no sure say e go amount. Because I don't see any reason where you carry best dressed female give a man. It was a deliberate act. When dem come kick against am, because people no talk, if you no talk. When dem kick against am, you come online. So just a publicity stunt. I sold my two cars. I borrowed money. Da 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 da. After you cry finish, you still go carry the Bobrisky, go do meet and greet. Nigerians, let me tell you what is funny that you people don't know. It's all these celebrities wey you dey see, all these things wey all these boys dey do. You understand? All these Gabrielism and no be say dem no know. No be say dem no dey see the negative impact of wetin these boys dey do. But you know the problem? If dem talk against am, dem no go give dem American visa. And you know say Nigerian celebrities, dem prefer American visa pass the future of their children. As dem dey like that, so dem go rather carry their sons of 12 years old, give man, make man post. Make dem give dem visa than make dem no reach that America. America na the ultimate prize for dem. They will do anything to get that visa. Now, why these people no fit talk? No be say if all those Bobrisky, you know, all those any boys, all those ones, no be say if all those people dey near them, they no dey feel something. They dey feel am now. But what? Guess what? Guess what? They no go fit talk. Because the mentality wey those Yankee people don put, say if you talk against these things, you know, that it is a problem. Now, see, what people don't understand is this. If man wan dey knack man, na im business o. You understand? Everything you want to do is your business. My only problem is, no carry am come public, come dey display am. Now, where me and you go get problem? I no get problem. If woman wan dey do it, me and you no get problem. It's the public display. No be say I be saint. I no be saint o. You understand? But you go see me come house, come dey open eye, dey tell all these people, say, "Don't do this thing." I go try to advise you the best. You understand? Plenty of us wey you dey see so our own life, we don chop chop am anyhow. Do you understand? But we don see say, okay, yes, we don do this thing, make our future no, we no wan see say others dey do am like us. Now why we dey kick up against all these things? No be say we be saints for house. We are not saints, bro. Me, yes, but I no be saints. Do you understand? So all these celebrities wey you dey see, they go rather offer their children as sacrifice, make men knack them, than make them talk against all these things. But then again, to the people wey get connection to Bob, I go advise. I don talk, I no pull hand o. If not, you will learn, and you will learn the hard way. I swear to God who made me, you go learn. Wallahi, you go learn. Don't play. Now, Bobrisky was arrested yesterday, and the EFCC said they will never let him go. They will charge him to court. Along the line, some of his friends in Lagos, despite what Very Dark Man said, nobody should make call. Lydia Keji made some calls and called the EFCC chairman and asked some questions. They said, okay. Anyway, we granted him bail, but he's yet to meet with his bail condition. Just the same thing they did to Very Dark Man. Very Dark Man was granted bail, but is yet to meet his bail condition. Even when he met his bail condition, but they did not release him. They allowed him to spend more than a week in police custody. Same thing I'm thinking right now that is happening to Bobrisky. Bobrisky have been granted bail, but is yet to meet his bail condition. And just, the most important thing here is that he slept the EFCC custody. Now, one day I've counted, and today, as at Friday, is still yet not released. Now, you have watched what Very Dark Man said. Another guy came out, which is Fayose, also came out, hey, so you too can also be arrested in Nigeria. Anyway, let's watch what Fayose said. We'll be right back. When people bring trouble to you, well, take it like a man. Take it like a strong woman. And when you are done, create trouble for them too, so they can know how it feels. Bobrisky, we don help you package something nice. You today for the male cell, because they no go put you for female cell, they go put you with guys, so you too can enjoy it. And from there, they charge you to court, and from court, they send you to prison. Before you get bail, na male cell you go dey. So before you run your mouth say you can jail anybody, Mr. Jailer, they can jail you too. Nigeria belongs to all of us. Bobrisky, enjoy your time there. After that, DSS will still come. Okay? When people bring trouble to you, well, take it. This Uncle Fayose is a troublemaker. I like the way he's talking. You know, they talk, you know, they go, and that's anyway, Uncle Fayose, I never knew that you guys are against what Bobrisky is doing in Lagos. I thought it's just like the whole Yoruba people just love Bobrisky being Bobrisky. Except when I saw people calling him brotherhood. The most important thing I'm seeing on social media is that, hey, Portable shake the whole Nigeria when he released that song. Oh, in brotherhood, you should be like Akpu. That song, even Arise TV News, like just as we're going to be watching, also made videos about it, like brotherhood. They were just laughing about it. Well, all right. No, no, no. Polyandry. And there are many people who are dealing with the challenges of formality. All right. Also, so this, yes, brotherhood to brotherhood, sisterhood to sisterhood. So don't let us go there. Otherwise, we will not leave this. We will not leave this table today. I just balance the conversation, Doctor. No, I'm stretching for you. Yeah, yeah. You know. It's not a case of brotherhood. If it's good for a man to marry more than one, can a woman also marry more than one husband? Look, the theory is there: polygyny, polyandry, and then we have to have a whole separate ACDC, sisterhood to sisterhood, brotherhood to brotherhood. Doctor, but you know where you're coming from. Shall we move on to the next story? Subjects. Brotherhood. E shake the whole Nigeria internet and the TikTok space, and a lot of people are saying, "Hey, this brotherhood of a thing rewarded Portable with a Benz." Anyway, let's not talk more about Portable. This is about Bobrisky. Bobrisky was arrested for money mutilation and is still in the police custody. Why? And the reason. Uncle Mommy of Lagos. So you too can also be arrested. You said, for Lagos, e no go happen. Nothing for this Lagos where we dey. Nothing go happen. For this Lagos, e don happen. You have been arrested. Your mind go dey. You have learned, and you have learned in a hard way. Not only Very Dark Man, you. Anyway, after Bobrisky was arrested, a lot of Nigerians also came out. Like this uncle is saying that, "Ah, you too, they still arrest you." Anyway, let's listen to what he said. We'll be right back. This one when EFCC don arrest Bobrisky so, Mommy of Lagos, say e dey abuse Naira, e dey mutilate Naira, e dey step on Naira. Wetin I see people dey do even yesterday here for one party when I go, yes o, because that na the in thing now, abusing of the Naira, spraying of the Naira, dem dey match am, dey spray am. I don't know whether na selective arrest be this one. E don tey when this law dey for ground. My question now na say, now when dem don arrest Bobrisky for this matter so, dem wan use am now as a kind of a poster boy or poster person to take ensure say dem no dey do this thing again. Which of the cell dem wan put Bobrisky? Female cell or male cell? Ogun kill everybody. You get arrested. That is when you begin to know your enemy. Until you, no, not arrest, not arrest. Until you are in problem, that is when you begin to know your friends and your enemy. A lot of people are just happy. Just the same way all the Uncle Gabriel and Alex, they were all rejoicing when they arrested Very Dark Man. Hey, if you see jubilation on social media, see comments, everybody happy. But now that they arrested Bobrisky, everybody is making videos and rejoicing, except Uncle like this. This uncle is angry. Uncle, why are you angry? We really don't know. Uncle, tell us why you are angry. Or, okay, it's coming to me. It's coming to me. Maybe it's what I'm thinking. Anyway, let's watch this particular video of Very Dark Man comedy and how he was laughing Bobrisky or mimicking Bobrisky right now in EFCC custody. Let's watch the comedy. We'll be right back. Sure, sir. Sir, sir, the prisoner that we arrested yesterday, some people are saying that why did they write Idris Okunoye instead of Bobrisky, sir? Yes, sir. You must be very stupid. Take him to the cell, you are telling me rubbish. Sorry, sir. Take him to cell 3. Yes, sir. Sir, you say I should take him to cell 3. Is this cell 3 male section or cell 3 female section, sir? You must be a very stupid boy. Can't you see that his name is Idris? Oh, that's true, sir. Yes, I can see his name, Idris. Is Idris a female name or a male name? Yes, it's a man. It's a man, sir. Yes, take him away. Oh yeah, let's go. Nonsense. Excuse me, sir. Forget that I'm a suspect. I am Bob Torisky, the Mommy of Lagos. I am going to be in the female cell because I'm a trans woman and I have a right. Sir, he said that he's a trans, that I should take him to the women place, sir. So you now knock them the way he was knocking his former PA, Oye? Oh, sir, that's true. Oye Kemi, his former PA, that say Bobrisky used to knock him every night. Yes, sir, I remember him, sir. Sure, sir. We'll take him. You are you. So you want to go and be giving all those girls belle with style, and you tell us that you are a girl. Hello, hello. Come and take him away. What's wrong with you? Take him away. You're overdoing it now. See your head. Yes, I will not lie. I was sleeping with Oyekemi, but that was then when I was still transforming. Now I am a full transformer. Yes, I am now a Mommy of Lagos. So I'm going to the female section of the cell. Duh. So there's only one way to end this debate. Check his toto. Yes, you check his toto. I should check his toto now. Yes, check his toto. I should check his toto now. Yes, yes. Hey, where you? Hold him down. Hold him down. Open his trouser. Let's check No, leave me alone. No, no. You people should stop it. There's no need for all this. I will remove the wrapper by myself. Jesus. Jesus. Sir, it's bigger than my own o. Sure. Let's go. How does he hide that thing that is like 2 by 2? Of a truth, in my own head, I've imagined it and I've said it in my several videos. Now that they arrested Bobrisky, which of the cell will they put him? Is it female cell or male cell? Remember, there is an advantage of being a tramp in Nigeria. If they put am for male cell, all the male wey dey there, all the prisoner wey dey there, all of them go dey knack am. They go wear am till the next day. That was, hey, you don do, me I say do. Until carry come out. They go wear Bobrisky till the next day. Now, if they put Bobrisky for female cell, only him one go dey knack all the babes. Okay, advantage dey o. No, of a truth, let's be sincere. Which of the cell will they put Bobrisky? Is it just on his own? Or if na on his own, that one na VIP arrest o. They better put him in one of these two cells. And which one do you guys think they will put him? The male or the female cell? I want to know. Mommy of Lagos is arrested. I'm not laughing. I'm serious. This is a serious case. The first time in Nigeria that Bobrisky has been arrested. This is a breaking news. It's a breaking news because Very Dark Man have done it. What Nigeria police could not do, nobody in Nigeria have done it. Very Dark Man said it in 1 week, and it was so. He's the miracle working God. I play too much. I don't know why. Anyway, what do you guys think? I want to know in the comment section. Do you think they should put him in female or male cell? Which one do you guys think they should put him right now? If, for example, they are sending him to prison for money mutilation, violation, and all of that, should they send him to female prison or male prison? Remember, there is presently no trans prison. He must go one of the two. Anyone he goes, for me, he go enjoy am. It's either that they wear am, wear am, wear am, or he dey wear people, wear people, wear people. Neither the two is going to be of benefit to him. Let us know in the comment section. Arrested him for which is money mutilation, just as you are seeing here right now. The first video that Lydia KG posted and other bloggers, they were trying to shade the main video was this. Like, okay, me, when I watched this particular video, I said, this is hatred. You cannot arrest somebody based on this. No, no, no. For me, it's uncalled for. Because this guy is literally not spraying the money anyhow. But this is not really mutilation and he's not misusing the currency. He was spraying it in cartons and, you know, politely. But unfortunately, what they failed to show to Nigerians is also this particular video. Okay, like, okay, this is money mutilation because it's against Nigerian Naira notes law. But the most important thing here is that it is not just Bobrisky who does this. There are a lot of people, just as is going on on social media right now, arrest Cubana Chief Priest, and they arrest a lot of people that they are tagging that because those people also abuse Naira as well. Okay, now that Bobrisky has been arrested, we know that he was witch hunted, he was fished out, not because of this money mutilation. Since Nigeria police refused to arrest Bobrisky because he said he's a cross-dresser, he's a transgender, that is not enough reason to arrest Bobrisky. You know, we have connection in the country. We can just make some few call. And now they pick him on money mutilation. The most important thing here is that he was arrested. He's now a convict, like Very Dark Man. He doesn't enter that police or armed forces register. That's just the goal of his arrest. Because as Mommy of Lagos, you see him gallivanting around the Lagos and feeling like he's untouchable, he's above the law and all of that. They couldn't find something to pin him down. They look at the record of the LGBTQ and they was like, she or him, sorry, I will stop using she. Him has not break any law according to the Nigeria constitution. So they look and look and look, okay, let's use this to pin him down. And this is the reason why they arrested him. And a lot of people have also came out, just as you are seeing right now, and say, oh, I think Nigeria have more better problem to solve than this. But when Very Dark Man was arrested, then they say Very Dark Man was arrested unlawfully, that Nigeria police have more problem or Nigerians have more problem to focus than Very Dark Man was arrested. But Bobrisky was arrested. You now start seeing some people now While they are saying their oga at the top na kill Bobrisky, you now start saying then, oh, Bobrisky was arrested. This is unlawful. It is not accepted. And this, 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 and people started coming out one by one. Anyway, as a concerned Nigerian, you know, I will always ask you this question. What is your thoughts? Do you think that, okay, Bobrisky was arrested unlawfully or lawfully, or was witch hunted just the same way they witch hunt Very Dark Man? Do you think Very Dark Man have hand in this? Or do you just think that, okay, as there are people that are into knacking Uncle Bobrisky in Nigeria that have influence, there are also people who don't also like people like Bobrisky that also have influence. Since police officers are in support of this, the EFCC are in this side, like, okay, we are engaged, we are in support of Bobrisky, we are against Bobrisky. So now, Team Very Dark Man now will now be arresting this side, then Team Bobrisky will now be arresting this side. Anyway, as a concerned Nigerian, what's your thought about all of this? Do you just think that it's unnecessary? Because Very Dark Man said it and it happened. And Bobrisky is not the only one abusing Naira in Nigeria. Like, money mutilation has been going on in Nigeria. Even those big men and everybody, even Papa, everybody is doing it right now in Nigeria. Why Bobrisky? Why? Me, I will always call the spade a spade. Why Bobrisky? The reason they arrest Bobrisky, me, I want to know, what's your thought? Are you rejoicing? Like, I got joy, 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 joy overflow. Or are you for those that will say, solidarity forever, we shall always fight for our right? Free Bobrisky. Should Bobrisky also spend the days Very Dark Man spent in police custody? Or should Bobrisky be released? What's your thoughts? Please comment it in the comment section. Anyway, this is where we're going to be ending the video today. Remember, we love you, but God love you more. If you love us, the only way you can show it is to comment your thoughts in the comment section, like this video, share it to all your platforms. Above all, subscribe. Take us to 100,000. We are seeing the massive view and the comments, likes on our video. We really appreciate. But please, you guys can also do more. Just subscribe. I'm begging. I'm just literally begging. I beg, subscribe. It takes you nothing to subscribe. It's free to subscribe. If you love our video, just subscribe and you keep on getting the latest gist. If you subscribe, turn on your notification bell so that you wouldn't miss out. Take us to 100,000 subscribers so that we present that YouTube award back to you guys, that you guys did it, and God will continue to reward you for all of you that are supporting the growth of this channel. We love you. Until we meet again, peace out.